pengaduk, satu mangkok besar dan kecil, satu lagi pengaduk. Nah, jadi kita ambil mangkok kecilnya dan bedak. Ini aku pakai setengah sendok makan. Tuang. Yang kedua, kita tambahin baby oilnya. Setengah sendok makan juga. Tambahin sabun cairnya setengah sendok makan juga. Wow. Nah, lalu semuanya udah, lalu kita aduk. Aduk. Lalu aduk sampai rata. Nah, kalau udah rata, kita ambil mangkok keduanya, mangkok pertama yang besar. Kita tuangkan lem uhunya. Tambahnya sesuai kalian. Aku pakai ya segini aja. Nah, kalau sudah itu campurin deh, aduk terus ya. Kan bisa harus pakai ini. Cina.